Baik, kali ini kita akan bahas cara melakukan engine flash pada mesin. Yang pertama, tuangkan engine flash pada mesin. Lalu kita hidupkan mesin selama kurang lebih 10 menit. Skip. Setelah 10 menit, matikan mesin. Lalu kita tunggu agak dingin. Setelah itu kita lepaskan baut penutup pembuangan oli. Jangan lupa kupas oli mesin sampai habis. Lalu kita buka bagian bawah karter oli. Kita bersihkan endapan-endapan oli di bagian bawah. Biasanya kerak dan kotoran menempel di karter bagian bawah oli. Nah, itu terlihat kotoran-kotoran oli lama yang menempel. Setelah itu kita bersihkan lem dan semua kotoran-kotoran dalam kerak saringan oli. Jangan lupa dibersihkan menggunakan carbo cleaner sampai benar-benar bersih. Setelah benar-benar bersih, kita isi oli baru pada mesin. Kita tuangkan sampai pada batas maksimal oli. Cek batas maksimal oli pada stik oli. Jika masih kurang, isi kembali. Sebelum mesin dihidupkan, kita tunggu sekitar 15 menit agar oli mesin sudah benar-benar turun ke bagian-bagian mesin paling bawah. Jika oli sudah sampai ke batas maksimal, kita tutup kembali. Setelah kurang lebih 15 menit oli masuk di dalam mesin, kita nyalakan mesinnya. Terlihat perbedaannya dari yang sebelumnya. Mesin terasa lebih halus, lebih lembut. Oh ya, pengeleman dilakukan pada malam hari. Dan di pagi harinya, saya baru masukkan oli mesin. Tujuannya agar pengeleman benar-benar kering dan merata. Pada waktu pembersihan
Carter oli, dan filter menggunakan carbo cleaner. Sekian video dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.